5 Destra 4 In sinistra 4 20 E destra 3 più più Apre 80 E destra 6 Diventa 3 più più Diventa 3 più più 20 Accendo sinistro In inversione sinistra Stai largo 30 Destra 4 In ritardo da sinistra 3 20 E ritardo da destra 3 meno In sinistra 5 20 Sinistra 4 20 E ritardo da destra 3 più Che apre E diventa 4 In sinistra 4 30 E accenno destro In sinistra 2 più Che gira poco 50 Ritardo da destra 2 più Che gira poco In sinistra 4 vai 50 Ritardo da destra 3 più più E tieni In sinistra 2 Che gira sul ponte Occhio allo spigolo interno Sinistra 4 In destra 4 Apre 20 Ritardo da destra 3 più più Che apre E destra 6 In sinistra 6 10 Destra 3 più più lunga Apre 40 E sinistra 4 più Vuota 50 Destra 6 In sinistra 4 Taglia chiude Diventa 3 In destra 3 Meno meno Che gira poco In sinistra 3 più Più che chiude E diventa 3 Diventa 3 In destra 4 In sinistra 4 20 E taglia in sinistra 3 40 Destra 3 secca 20 E destra 3 più In sinistra 3 più Taglia e apre 20 Occhio Sinistra 3 Taglia sul fango In destra 4 20 E destra 5 più 50 E ritardo a destra 3 Meno 3 Meno In sinistra 3 Vai 20 E ritardo a destra 2 più Occhio Allo spigolo Allo spigolo Sinistra 6 40 E al cartello Destra 4 Chiude E diventa 3 Taglia In sinistra 4 Che chiude E diventa 2 Più gira Infinita 2 più Diventa infinita In destra 3 Subito 20 E ai pali Destra 3 Tieni In Ritardo a sinistra 3 Che diventa subito 3 Meno E gira Tieni 3 Meno In destra 4 Destra 3 Scusami 40 E sinistra 6 30 E destra 6 In subito Sinistra 3 Più Taglia 3 più Taglia In destra 4 più In sinistra 6 80 E sinistra 3 Meno 20 In versione destra Falla bene 20 Ritarda Destra 3 Apre Diventa 5 60 Sinistra 2 Sinistra 2 In destra 3 In sinistra 3 Tieni Gira poco In destra 3 Meno In sinistra 2 Più che gira 50 Sinistra 6 20 Sinistra 6 Sudosso E destra 5 Lunga diventa 4 E chiude in 3 Chiude in 3 In sinistra 3 80 E ritarda Destra 3 Meno Meno Gira poco 3 Meno Meno Gira poco 20 Destra 6 Destra 6 Alla casa Sinistra 6 Occhio 80 E sinistra 4 In destra 3 Più 3 più 20 E destra 3 Tieni In sinistra 3 Meno 30 E ritarda Destra 3 Apre Gira poco 40 Sinistra 6 Gira poco Apre Ok Venti Destra 4 Tieni In sinistra 3 Meno In destra 3 Più Che diventa 4 Tieni E sinistra 2 Più 40 Sinistra 4 A cartello Destra 3 Più 30 E destra 3 Più Tieni In sinistra 3 In destra 2 100 Sinistra 3 Più In destra 4 Meno Occhio Al 4 Meno 20 E destra 3 Più 80 Sinistra 1 Più 1 Più In destra 3 In ritardo Sinistra 2 Che gira E apre 20 Destra 3 Più Sporca Sporca 20 E destra 5 In subito Sinistra 2 Che gira E scivola 20 Ritarda Destra 3 Meno 40 Sconnesso Sconnesso Staccata Per destra 4 In sinistra 5 No 50 Destra 3 Destra 3 In sinistra 3 Meno Meno Taglia sulle rotaie 30 Ancora sinistra 3 Taglia sulle rotaie 20 E destra 3 Più In Sinistra 5 Lunga In destra 5 20 20 Sinistra 4 40 E destra 3 3 più qui In Sinistra 3 In destra 2 In destra 2 Giù In sinistra 3 In destra 4 20 E sinistra 4 20 Sinistra 4 Meno 100 E allo steccato Destra 2 Gira Destra 2 Gira E 20 Ancora destra 2 In sinistra 4 Che diventa 3 E scivola Diventa 3 E scivola 20 Destra 4 Meno 20 Sinistra 4 In sinistra 4 E rosso Destra 4 In ritardo Sinistra 3 Meno che apre 20 Ritardo a sinistra 3 In destra 3 20 E destra 3 Ancora destra 3 Qui In sinistra 5 In ritardo a destra 3 Sinistra 4 20 Allo steccato Sinistra 4 In Destra 5 In sinistra 3 In destra 3 Che apre Diventa 4 30 Destra 3 Tieni In sinistra 3 In ritardo Destra 3 Più Tieni Media In sinistra 4 In destra 4 10 Sinistra 2 Sinistra 2 Qui sul quadro In destra 3 20 20 Sinistra 2 Più che apre Più che apre Più che apre Lado bagnato Bado bagnato Occhio 20 Sinistra 2 Sinistra 2 Che gira poco 2 gira poco In destra vai 80 Sinistra 5 In destra 3 Più 20 E ritardo a destra 3 In sinistra 2 Sporco Gira sul guado Sinistra 2 30 E allo steccato Destra 3 Che dopo il rail Diventa 2 In sinistra 3 Meno 20 Destra 3 20 Sinistra 2 Più gira 2 più gira 30 E destra 2 Diventa 3 Al bivio 20 Sinistra 3 In due volte 20 E ritardo a destra 3 Secca 3 secca 40 Sinistra 5 In destra 3 Secca 20 E destra 4 Al cartello Diventa 3 E gira infinita Diventa 3 E gira infinita 20 Tornante sinistro In destra 5 In sinistra 3 Più 20 Ritardo a destra 3 In sinistra 4 Che diventa 2 Più Più 2 più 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 diventa 20 Sinistra 3 In destra 4 In sinistra 5 20 E sinistra 5 In destra 3 Che diventa tornante destro Tornante In sinistra 3 20 20 In sinistra 3 In sinistra 3 In sinistra 3 Che diventa 3 Meno In destra 3 Meno meno Che gira poco In sinistra 4 20 In sinistra 5 In sinistra 3 Più lunga 20 Sinistra 2 Sinistra 2 Più gira 2 Più gira In destra 3 E tornante Più gira Più gira